Musica Buonasera, buonasera, bentornati a Dada Umpa Questa sera, mercoledì 22 ottobre, siamo ancora qui in diretta con Dada TV e con voi Questa sera Fluo Party e noi parliamo di proverbi Vogliamo vedere se i nostri clienti hanno ancora quella vecchia cultura popolare Venite con me Parliamo di proverbi Non tutte le ciambelle Hanno le caramelle Una rondine Vola via Sopra la panca La crappa canta Canta? Mi piace già molto C'è anche a baia Non morre Siamo troppo brave, hai preso le persone sbagliate Manifestia il piacere Chi spara Non ammazza La lingua batte Non esiste Facci un saluto in spagnolo Ciao buonasera ragazzi andiamo di festa Ciao Ciao Sopra la panca la cappa canta E poi E dopo E poi basta Sotto la panca Sopra la cappa tra moglie e marito non mettere il dito però preferisco la moglie dipende dai gusti e non tutte le ciambelle vengono col buco vengono col buco un po' ambigua la moglie e marito io preferisco il marito sopra un palazzo c'è un povero cane pazzo date un pezzo di pane a questo povero pazzo cane cazzo non tutte le ciambelle sono belle che figura di merda grazie a tutti